Ayo lo nih, teko lah dua tuh. Amak kau joget mak, capek lah mak. Anta tido kadang-kadang iyo. Pai tua di abang katung, isi ko denai mangko timbang di madenai jati cayo. Selama gua adi manggil ya, tadayo dengan tadayo sayang kabuai dan ada angan. Dilai mangko dayo sayang ada batina kau anggai. Anta tido kadang-kadang iyo. Di bibir batangan tabu, Mario denai rasukan disiko denai mangko ragu. Di dalamnya dia tinggalkan, dia malah kayu dekat yang sayang dan gue tampang mana. Adik sahabat kumpin penilai yang saya kembangin kasih karena di Arabah. Yo. Uni semangat uni saya cari joget nggak? Betul lah, tak bayar nih. Alah, go, masuk joget deh. Anta tido kadang-kadang iyo. Pai tua di abang katung, siko denai mangko timbang di madenai kapi cayo. Kalau menggua aja manggil ya, tadayo dengan tadayo sayang kabuai dan ada angan. Bila ia mangkai sayang ada batin kau angan. Anta tido kadang-kadang iyo. Di bibir batangan tabu, Mario denai rasukan disiko denai mangko ragu. Di dalamnya ada tinggalkan, dia malah kayu dekat yang sayang dan gue tampang mana. Adik sahabat pun bikin lereo sayang amani kasih mana di Arabah. Labui bro, atuh pacing minggu nih. Anta tido, apa itu adi abang katung, ati siko denai mangko timbang di madenai kapi cayo. Dalam gua adi amanggele, tadayo dengan tadayo sayang kabuai dan ada angan. Nilai matai sayang nanti batin aja kau anggan. Ati bibir batangan tabu, Mario denai rasukan disiko denai mangko ragu. Di dalamnya ada tinggalkan, dia malah kayu dekat yang sayang dan gue tampang mana. Adik sahabat kumpin penilai yang sawer aja mana. Yo Nanda di si komen todong dia. Ikut juragan Lazada sadonya. Anta tido, apa itu adi abang katung, disiko denai mangko timbang di madenai kapi cayo. Kalau mangko adi amanggele, tadayo dengan tadayo sayang kabuai dan ada angan. Bila ia mangkai sayang nanti batin aja bang. Alah mulai kan? Anta tido, ati bibir batangan tabu, Mario denai rasukan disiko denai mangko ragu. Di dalamnya ada tinggalkan, dia malah kayu dekat yang sayang.